Elis Williams ac rydw i yn blwyddyn pedwar Ysgol Llanllechid a fy hoff gân i yw Harbwr Diogel gan Elin Fflur. Mae 'na rhywbeth amdanat ti na fedra i egluro. Rhywbeth amdanat ti sy'n gwneud i nghalon i guro. Rhyw harbwr diogel yng nghanol y storm. Enw fi yw Lily Mair Williams ac rydw i yn blwyddyn 3 Ysgol Llanllechid. Rydw i yn hoffi caneuon gan Mister Formula.